Sarah, Sarah. First of all, before I go anything further, My wonderful and amazing people, I greet una according to una time. It is not a small something o. Area don red for the area side. Kasala don burst like this. My people, my people, make una come see wetin person dey do person. Yul Edochie, I know say the man go don dey regret right now. Say, I wish he know, he for not just first start this whole thing with Juju Austin. Juju Austin is a mistake. Although the man don first tell us say Juju Austin na mistake o. Na later when the man wan come do say he be Oduga, he wan come tell May say onwe ife na mm, say May must accept am by fire by force. Na there na the man for come spoil everywhere. For where the man for just stay for come scatter everything. Na where Yul for come meet there, come begin dey gallivant with Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband baba. Come also dey use Sarah Martins to dey drag May, while he and Judy Austin go come still dey drag May together. It was so sad and so wrong for the eyes of the good people. No be the one wey no good o, wey be like Yul Edochie eye o. The one wey no good wey be like Yul Edochie, all of them dey see am to be very, very good thing. But you see the one wey be say e dey good like us, especially mụnwa. We no dey like those type of oppression. So we don't welcome it and we don't promote it. You understand? Right now, something don begin dey happen between Judy Austin and Sarah Martins. Judy Austin now don dey look for the unimaginable. I go also allow una listen to am. Make una hear wetin Judy Austin dey tell Sarah Martins. E come be like say Judy Austin, she still want the friendship because she realize now say na Sarah, na im be her backbone in terms of the dragging. Sarah now no come dey help am drag again. The mistake wey she make was not to pay Sarah Martins her money. They refused to pay Sarah Martins her money. Yul Edochie and Judy Austin. I believe say right now, right away, they don begin dey regret that thing. I dey tell una. If not, they for don pay am. Wetin go come make Judy Austin dey go look for Sarah Martins after enough and after so much talk? After all wetin they don talk, now you are going to look for Sarah Martins, Judy Austin, because you dey look for the friendship. Nobody dey follow you flow. All those people wey dey claim to be your friend, na for social media. Some of them wey be say they be your friend for secret, they don't want people to know you with them as friends. If wetin you dey do dey good, why are they hiding? It was only Sarah Martins na im mumuli come media, come begin dey drag May. She mumuli dey drag May that time. But right now, her eye don clear. Judy Austin has succeeded in sending away all the good persons that would have benefited Yul Edochie in terms of his career and otherwise. Look at Destiny Etiko. Judy Austin send am away because that one don tell Sarah Martins say, "This path you are going, it will not help you o." You cannot be dragging somebody that has done absolutely nothing to you, all because of what? You can't be doing that. This is one of the things wey be say e made Judy Austin and Yul Edochie go block Destiny Etiko. Right now, another one don happen. I go allow una listen to am. But before I go allow una listen to am, make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg subscribe, like, share, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate you all so much. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not hit the join button on my channel, kindly hit the join button to join our big family. And if you have done that, I appreciate you so much. God bless your pocket. Now, make we enter gist, my people o. No be small thing dey happen like this. Yul Edochie did not see this coming, including Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband baba. She did not see this coming. Know say when some people go dey do bad, bad thing, they no dey believe say repercussion dey come o. Dem no dey believe say God go judge dem. Dem dey believe say everything wey dem dey do, if dem go to their closet and say, "God, forgive me," and I will continue to dey drag the person dey go, God go just tell am say, "Yeah, continue. I forgive you. Be going." Not knowing say in everything you do, God will make you pay for every evil you have done to your fellow human being. God make sure that you feel it. You will know that it is because of this evil that you have done to this person that is making you to go through what God will make that person go through. So right now, I wan make una listen to wetin Sarah Martins and Judy Austin. Wetin Judy Austin send go give Sarah Martins. E don dey find Sarah Martins back like say tomorrow no dey. Come dey tell am make e come apologize to am. Listen to it. I will translate. Don't worry. Sarah, Sarah. First of all, before m kwuo anything further, you need to come back with an apology on all those things you typed for me here. If there's something mmadụ that one, even if that's what you believe, even if that's what you believe, even if na i chesi ya nnọọ ihe niile ị type, ọ bụrụ that's exactly what you believe in your heart of hearts, that that is what is happening, you don't even say it. Instead, you take action. That's how it's done. But the problem bụ na ị da ata okwu arụ. And then gị nwa ga-ebu ụzọ chọọ okwu. Then gị nwa ga-ebekarịkwa akwa. For you to even use my sister na your narrative simply means that na ị nwere nwa ị ghọtara ofu mkpụrụ ihe nkọ. That's why mụnwa ji feel kịta the need to explain myself again. For you to even use my sister the way i si wee tinye ya, it simply means na ị ghọtara ofu mkpụrụ ihe nkwu. Now, my people, oh, Judy Austin is telling Sarah Martins to come and apologize to her. That trouble dey sleep, nyaga go wake am. That even before the whole thing, even before Judy Austin started talking, that Judy, I mean, Sarah Martin started talking, Sarah Martin did not even understand what she was talking about. But Sarah Martins will be the one to talk, and Sarah Martins will be the one to cry. Sarah Martins will talk, and Sarah Martins will cry. That Sarah Martins need to, first of all, as in, before they start talking at all, Sarah Martins need to apologize to her. That Sarah Martins went to the length to be dragging her sister. Now I be like, say, May Edochie, is she not somebody's sister, Judy Austin? Person wey you go snatch her husband from, no be person sister e be. Even through Judy Austin voice, Judy Austin looks stressed. You are saying Sarah Martins should come and apologize, which means you still want the friendship. You still want her to be your friend because table don turn. Now, wow. That same heat wey you tell Sarah Martins make go give May Edochie, e don dey give am to you now. Now you are asking for apology. Which nonsense apology? The way you take tell Sarah Martins say make no apologize to May that time, we sef go tell Sarah Martins make no apologize to you. No wonder she even brought it out, because she will know that she can never apologize to you. That's why Sarah Martins dey bring am out. Sarah Martins no even want your friendship. Now you dey find am dey go. Chai. Sarah Martins dey even dey tell everybody say Judy Austin, wey dey hold her money, dey tell am make e come apologize. He say, "May God have mercy on Judy Austin." Martins apologize to you. Don pay her 1 million naira. You have not paid back her 1 million naira. Even though say you pay back, you no go still apologize. We know say before Sarah Martins dey bring out all these things out now, it's because Sarah Martins no go like want to get any business to do with you. But you now, you are lamenting, telling her to come and apologize. Make she go say you talk about your sister. Who be your sister? No be that one wey I dey see for media with flag backside. The one wey you dey drag May Edochie nko, is May not somebody's sister? When you collect somebody's sister husband, you no know say na person sister she be. Una wey sabi dey knack, dey do. Una no dey want make person do una back. Eh? Look at it now. The person wey you dey use dey pursue May dey go don begin pursue you. Onye ọjọọ. Onye ọjọọ means bad person. All right, guys. Thank you all so much for watching. Patience Blogs. Bye-bye.